Howdy, friends! Bienvenidos, amigos! I'm Miss Meow. Yo soy Miss Meow, and today we're going to be reading a bilingual story. Hoy vamos a estar leyendo una historia que es bilingüe. That means it's going to be in English and it's going to be in Spanish. Eso quiere decir que va a ser en inglés y también en español. There's going to be phrases here and there, so we're going to learn both English and Spanish. La historia va a tener frases, entonces vamos a aprender inglés y español. The story is Isabel and her colores go to school. Written by Alexandra Alessandri, illustrated by Courtney Pawson. It's reading time! The night before the first day of school, Isabel sat cross-legged on her bed, coloreando with her favorite crayons. She was ready for class, except la noche antes de su primer día de escuela, Isabel se sentó en su cama con las piernas cruzadas, coloreando con sus crayones favoritos: rojo, verde, azul, rosado, morado, violeta. Estaba lista para las clases, solo que Isabel didn't speak much English. English sounded wrong, like stormy blues and blizzard whites. Isabel preferred the pinks and yellows and purples of español. That night, Isabel dreamt of all that could go wrong. Isabel no hablaba mucho de inglés. Le sonaba raro, como azules o blancos tempestuosos. Ella prefería los rosados, amarillos y morados del español. Esa noche, Isabel soñó con todo lo que pudiera ir mal. When Isabel awoke, she ran to Mommy. Her heart pitter-pattered like the summer's rain. No quiero ir, Isabel cried in the kitchen. I don't want to go. She whined at the door. Cuando se despertó, Isabel corrió hacia Mami. Su corazón latía tin, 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 como lluvia de verano. No quiero ir, Isabel pataleó en la cocina. I do not want to go, se quejó desde la puerta. Please, por favor, rogó dentro del carro. Please, por favor, she begged in the car. But it was too late. They were already at school. Pero era demasiado tarde. Ella ya estaba en la escuela. It's okay to be scared. Mommy's voice was soft and amber like a ripened mango. She gave Isabel a squishy, squashy hug. Al mal tiempo, buena cara, Mommy said. To bad times, a good face. Es normal tener miedo, dijo Mami, con su voz dulce y dorada como el mango maduro. Ella le dio a Isabel un abrazo de oso. Al mal tiempo, buena cara. Isabel's lips wibbled and wobbled and her face tumbled down into a tight, worried frown. Los labios de Isabel temblaron y su carita le cambió hasta ponerse preocupada. Welcome, said Miss Page. Bienvenidos. Isabel heard night sky blue and sunrise orange swirling around her. The sound reminded her of Mommy's café, bitter and brown. Bienvenidos, dijo Miss Page. Welcome. A Isabel le sonó como si el azul oscuro de la noche y el anaranjado del amanecer estuvieran dando vueltas a su alrededor. El sonido le recordó al café de Mami, amargo y marrón. When the morning bell rang, Miss Page clapped her hands. Time for morning exercises, she said. Isabel wasn't sure what that meant. Cuando sonó la campana de la mañana, Miss Page aplaudió. Plas, plas, plas. Es la hora del ejercicio, dijo. Isabel no entendió. But when everyone stood, Isabel stood too. When everyone stretched, Isabel stretched too. Pero cuando todos se pararon, Isabel también se paró. Cuando todos se estiraron, Isabel también se estiró. 1, 2, 3, the children counted. 1, 2, 3. Isabel echoed. 1, 2, 3. Los niños contaron. 1, 2, 3. Repitió Isabel. She cringed at the colors crashing against each other like planets colliding in an explosion of stars. Everyone stared
Isabel flushed cherry tomato red. Ella se encogió ante los colores que se estrellaban como los planetas, chocando como una explosión de estrellas. Todos la miraron. Isabel se sonrojó como una cereza. After morning exercises, Miss Page wrote on the board, "Story time." Isabel watched as everyone settled on the rug. She stood frozen. There was no room for her. She felt as small and lost as a colibrí without its flowers. Después de los ejercicios, Miss Page escribió en la pizarra, "Story time." Todos se acomodaron en la alfombra, menos Isabel. No había lugar para ella. Isabel se sintió tan pequeña y perdida como un colibrí sin sus flores. "You can sit here," said a girl from the front. Isabel knew what here meant, and it was enough. "You can sit here," dijo una niña delante de ella. Isabel sabía qué significaba here y fue suficiente. "Hi," the girl said. "I'm Sarah." Isabel gave her a timid smile. "Me llamo Isabel." "Want to be friends?" Sarah asked. "Hi," dijo la niña. "I'm Sarah." Isabel sonrió tímidamente. "Me llamo Isabel." "Want to be friends?" preguntó Sarah. Isabel shook her head. To clear the colors cluttering her head, her face warmed to a rosy guava pink. "No entiendo," she whispered. She didn't understand. Isabel sacudió su cabeza para aclarar los colores que ahí se acumulaban. Se le calentó el rostro el color de una guayaba. "No entiendo," susurró. Sarah's lip quivered. So did Isabel's. A Sarah le tembló los labios. A Isabel también. At lunchtime, Isabel sat by herself, doodling on her napkin. She drew corazones and caritas, culebras and caritos. Then she stopped. Even her crayons couldn't make her happy. School was no fun at all. A la hora de almuerzo, Isabel se sentó solita, dibujando en su servilleta. Dibujó corazones y caritas, culebras y carritos. Pero ni sus crayones le podían contentar, así que dejó de dibujar. La escuela no era nada divertido. She tried to keep the tears in. She really did. But they still dribbled down her cheeks. Isabel trató de no llorar. Realmente lo intentó. Pero las lágrimas igual corrían por sus mejillas. Back in class, Miss Page sang, "It's coloring time." Isabel sat up straighter. Coloring sounds very much like colorear. De nuevo en su salón, Miss Page cantó, "It's coloring time." Isabel se enderezó. Coloring sonaba como colorear. And when Miss Page laid a sheet in front of her, Isabel knew that she had understood. Y cuando Miss Page le dio una hoja en blanco, Isabel entendió lo que tenía que hacer. She drew and colored and painted. She used reds and greens and blues, pinks and purples and violets. Isabel dibujó y coloreó y pintó. Usó rojos, verdes, azules, rosados, morados y violetas. She remembered what Mommy said. Al mal tiempo, buena cara. Isabel drew the best two faces she could. When she was done, she held the paper up to Sarah. Recordó lo que Mami le había dicho. Al mal tiempo, buena cara. Entonces Isabel dibujó las dos mejores caritas que pudo. Cuando terminó, le mostró a Sarah su papel. "Amigas," Isabel said, pointing first at one image and then at the other. Sarah's frown stretched into a smile. "Amigas," Sarah repeated. "Friends?" "Amigas," dijo Isabel, señalando primero una imagen y luego la otra. En la cara de Sarah se dibujó una sonrisa. "Amigas," repitió Sarah. "Friends." "Sí, friends," Isabel giggled. Sarah giggled too. "Sí, friends." Isabel se rió y Sarah también. Miss Page loved Isabel's drawing so much she held it up for all to see. "Awesome! What an artist! I want to draw like that." A Miss Page le gustó tanto el dibujo de Isabel que se lo mostró a todos. "Genial! ¡Qué artista!
Yo quiero dibujar así. Stormy blues and blizzard whites soften to a brilliant agua marina. Just like home. Maybe school wouldn't be so bad after all. Los azules y blancos tempestuosos se convirtieron en una agua marina, brillante como en casa. Quizás la escuela iba a ser divertido después de todo. So friends, thank you so much for listening to today's story. Gracias por haber escuchado la historia de hoy. El cuento de hoy se trató de Isabel y sus colores fueron a la escuela. Our story today was about Isabel and her colors go to school. I hope you enjoyed. Ojalá que les gustó. And remember, learning rocks. Y acuérdense que aprender es divertido.